Nede. Prottomot ecche Buddhore bondona goro, gobir sroddha loi. Se poredi dhormore, songhore bondona goro. Ecche tumi bekkun je tubeyo, ama aju bebei barayo je tumi idukku manuj tubeyo ecche bhante ejer hene siyong dibette sroddha chitte eccho. Bekkuno sidu mor ecche. Aro bej ecchette aro ekka bej gobir moitri toma sidu. Ecche ekka agedi je holo mor probojje jinghanir 20 bojor purotte ecche. Ei pobitro haboran uri agonge mor ecche 20 bojor purelo. Sromon guri mui 1 bojor royong, se poredi uposompoda onei oi 19 borsa olung de. Mane bhikkhu ijebe 20 borsa ole do sigunore Mahathera ba Mahasthobir honde ai. Hintu mui do ejotte 19 borsa oyonge, 20 borsa no. Hintu mor sromono jinghaniyan suttu 20 bojor olode ecche. Oni je se pobitro jinghaniyan, je se brahmacharya jinghaniyan. 15 tarik October mas 2005 Ingrejit. Ecche somoy nidi Bhogoban balokkon ekka hakkon hoda hobar eja elo. Mui sromon oyonge Denosora Amritamoy Buddho Viharot. Ekko birat emotional mane ekko time moment oyede ai siyot. Te mor do mui hobor no pang, mui jokkettun dhuri ekka ekka iduk guri parongor, sokkettun dhuri bhante hobar mone hoide mor. Ei bhante hobar mone hoi, bhante hobar mone hoi, lega pora sigi sokke dinot, ami do government school-ot pocche manuj, senotte te high school oi gelo goi. Ei joto dangor oyong, bhante hobar mone hoi, sromon hoi. Mui ei probojje jinghanigan ik lobar agedi ekbaro sromon no ong. Jokke jokke mannye ujule dak bap mai more sromon obar logo dak, mui hono din no ong, mui ole goi ekkore jinghanibo boi dokke ekkan dar hocche. Te sigon thakke do je sigon student life-ot thakke bap mai hara je permission no don, ekka dangor digol onei permission don. E dhorinya 2005 Ingreji 15 tarigot Probarona Purnima oyede ai ama sidu. Te sombhoboto August majot baba dagi more permission don de ai. Sromon oi paribegoi, tore permission dilung. Mattor ekkore monan doro guri jebede dokke guri hoyo. Bhikkhu jinghani adanagoi sohoj noi. Dokke gurinei probojje jinghani ekkan. Tor darai jahate dhormoan unnoti odo, obonoti no odo. Sale ami tore permission dilung, mone hole oi paribegoi. Baba, bhat hade hade hoyon de baba dagi bazarot jeye, Tibirgado bazarot sombacche din. Baba dagi se hodan hoyon, petto doro oide, bhat hei no parong, hujiye Bhogoban. E baba dagi bhat hadok, bhat hadok guri riyong. Mui sigonottun dhuri bap mare ham bollung, talo doragun dobol di dai. Jeyong goi ekkore bhat toyo gom hana no oi, hade hade. Bhante re hongor loi, sokke sasona hitte nang ekko bhante, bhante, bhante. Ekkan good news, se agedi baba dagi ekkan dong no dong, sedokke de ai, mane sidinne mon hulo guri don de ai, baba loi mama permission don. Bhante ekkan good news, good news, hoge hoge jeyong, muro ama hiyong ai. Te ekka hoisa hi good news eccho, eccho da hor iye bhante. Monga ekka bondona gorong. Buddho bondona guri, ara bhante re bondona gurilung. Baba dagi more permission don, sromon obatte, bhante sadhubad dilung. Oh, Bhogoban to huji. Sidinnettun dhuri emon jara sroddha chitte bhante obak mui Ujala bhantettun o sunyonge. E omuk dinnot sromon omboi, se dinno eba song gude poranan dum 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 gorede mui nije hobor pange. Jokke idu dude se somoibo poranan sigut guri udede, nabile jebar mone no oi no, hujiye ekkan hi dhoronor oi je boiraggo bhabor, poranan sigut guri udede. Mui ikkunu do pokta mokta oyonge, hintu sigonottun dhuri mui hengedai no elung, hintu pokta yo noi sokkene. Dugacche dokke sedokke elo mo hiyegan. E, idu dule poranan sigut gore, idu dule poranan, to mane iye gore ai. Adik huji hi ekkan boiraggo bhab ton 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 gore de poranan idu dule. Ekko somoy ecche de hala oyong mui, sromon odo gor hadalli, hengedai oi jeyongoi. Hi poranan dum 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 gore de huji dokke gurinei. Boiraggo bhab do ghor bar sari jana je soto ham noi do iben ekkan bejje. Ei senne gotte gotte Probarona Purnima, 15 tarik October 2005-ot Bhikkhu Sangho mujunge mui Denosora sidu sokkene mui mo jibonot protthombar sromon oyong, ejo song se haboran uri agong, ecche ole mor 20 bojor pujjelo. Mui sigonottun dhuri dhormo poribejot dangor oyong. Te mui sromon obar agediyo mui hobor pange osto sil lole, ikko mone ole guro ok, osto sil lole te poncho silore salam guri no pare ai. Senotte Buddho pujot ban iye more do je sidu adamot sinon do je mui sigonottun dhuri hiyongot dokke guri. O pholona bile soromon obo, soromon guri goda adamot natto message-chan prochar oye, goda adamegun ecchonde. Sidinne Buddho pujot ekkore bor hiyongot no adi goda baredi aam gajo tole jele manuj. Te mui hi gocchong? Buddho pujo ujjoro guri Ponchosil loi lai, soromon obar agedi mui bhante dagire, "Bhante, Ostosil lole do mui ar buro buri salam guri no parim." Jidukko mor ekka boyojostho dangor manuj elak hiyongot. Bekkunottun ashirbad loi lai mui soromon oyonge, ekkore goda hiyongo manuchchune hanyon de. Bhante dagire pojjonto sogoani bujje gidi mane ekka sedokke sok panye panye oyonde senne ekku. Hi ekkan hobor no pang hi guri dokke gurinei ekkore pura hanyon de. Sokke do hono mobile tobail no elo, ekka ekko photo agon de ai mor, senne photo ejo hi ekko agon. Ei sedokke mor ecche 20 bojor pujjelo. Iben ekkan pobitro jinghani, pap mukto jinghani, Buddhor iye haboran doi. Onek manye 20 second-otte ye soromon oi no paron ni, parami no tele, punyo no tele. 20 gontatte oi no paron, 20 dinotte oi no paron manye, 20 saptatte, 20 majotte oi no paron. Mojje 20 bojor pujjelung mo probojje jinghanigan. Seatte mui bappong mor do 15 tarikko Tripura poribogoi. Dega jok hudu poregoi, ASPCL dinno habagot pore gurinei guri mui ejong. Sej maj polode ama bebe dagi bagot, toma bagot o. Ago jonomor amar ekkan punyo elode obode, ye bana ikko jinghanit noi de. Senotte ei bebe aju daidu protiyo mor hojpana. Toma dokke doyelu dayok dayika no tele bhikkhu sromon hingiri thigido. Dani dayok doyelu edokke guri sroddhalu dayok no tele siloban bhikkhu thei no pare. Bebe aju dayok ami lak pabi oide, bebe olode jokkettun dhuri lak peyong. Bhante soromon dele tar poranan dum dum gorede, hissu ekkan nitto guje dong dong edokke gurinei dan gorom gorom seba gorede. Sokkene se ami November mas 2007 Ingrejit Bangalore-ot Mahabodhi Society-t jette je ami, mui aro mor ekko somajje 3 majje ekko basic Buddhism course oide bhante unotte donde Dhammadutta course onde. Te se course attend gora ami jette mui Aizawl-ot ene ui David daidu utte iri, David-o bappoi, SDO bo bappoi ekkan sidi dibar de, ene sidu utte i, te bebe dekki, "O, bhante, soromon jadonde." Ekkore dagi dagai hi hi habelo, ate do, ejo, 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 habelo. Ekka ekko tenga poijeyo dan dokkine gurilo, hi hi habelo ekkore. "O, amar belle ole bus age, ami jebongoi." "O, bhante jade hamakkai sommo, mui Buddho pujo dim, siyong dan gorim," ei sei gurilo. Ami 4 maj thanar poredi, 3 maj course-o aro 1 maj bere berai jade bode. Biju sokkene solette, Biju sokkene solette. Lungi oide 2007, 2008 Ingrejit Biju oide, November-ot ecche, December, January, February, March, eni oide April-ot lungi oide. Ami lungeyoi. Abada abada Changma battun hei no peye manuj ekka ekka hengeda hengeda oye ami de idu Mahabodhi Society-de. Bebe amare de, "O, hengeda oyo." Ekkore siyong habelo, Buddho pujo don, ekkore dan dhormo gorilek, Mongol Sutro sunilek. Se hoite mane bhante oleyo je ekkan dayogor hojpanayo lage do. Te bebe hoda batta gonji bonji te umorbo bebe no macche guri thei no pare. Ekkore jogajog sokke dinot phone number loli goi je gorilo. Se hoite amar hudum oyede 2007 November hoite ejo song se hojpanagan, se sroddhagan, tarayo more hojpan de, muiyo gorbo dokke. Senotte mui hellibo hongotte mottun omukkon purane mager se sigon purani de hongotte. Sigun hare hoi ami? Mono dilo hobor no peye manjore parang hoi paribo upasok oi ei tunan rani di gurinei. Dokke ekkan goro manuj tara amare nitto phang guri don bhante hono bar dokke gurinei. O, hele se dokke gurinei. Senne ekkan hojpana. Time mone de Bhogoban. 20 bojor pujjelo mor ecche. Moreyo mongol kamona guri do, muiyo Buddho dhormo songhottun kamona gorong. Moreyo tumi mongol kamona guri do. Ei Buddhor pobitro siboran ucche bade jene mui mori jei parong. Mo senne jechan iben doi hada jedogoi. Ei mo heyegan rokto mangso iben doiyo goli jedogoi, iben doiyo puri jedogoi. Ei mongol kamonagan tumiyo guri diba. Te mo jibonanot mui uju surung, mui jittur mor gyanot age, sen mui palang, manjore yo dung, ar mui hamo gorong, mui Buddho sajonotte, mo jinghaniyan Buddhore dan gocchong, dhormore dan gocchong, songhore dan gocchong, senotte jekko iye bhante Brahmacharya jinghani nei, jinghani loi Buddho sikkean palibatte oleyo sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika lagonde. Toma dokke doyelu hojpeye, e dhoronor apon babeye dani manuj no thele bhante ene thigibo. Bhante soromon bile bana bana manuj mole te lagede bili, ei lamonyan siye guri bile gui ekko dekkede senotte bile lagede bole bole senotte noi bhante soromon. Of course, ami abode bibode pole do bhante soromon lageyo lage. Sugot poleyo amattun lagede. Bhante osuk oye holeyo hobor dora poregoi. Bhante suge age holeyo hobor dora pore. Bhante hana dana hingiri, jingani hingiri hadar. Dayogor support no thele bhante baji no pare. Te tumi sob somoi bhante soronor proti doyelu oba. Mui hong sob somoi ekka ekko deng phaji guriye ei se bhante songsarot hudu nei de. Buddho amolot do deng bhante elakke. Subodro, Subodro nange ekko sodan bhante elode. Bana bana sotte tondoi bhat kemboi edokke ekkan uddeccho loi nadin ekko dibe, bo ekko dibe, he age age soromon oye gidi, bhante oye gidi. Jogon bhante oyegi, Buddho idu do hono deng phaji guri no pare. Sil pala poribo, bhabona guri paribo, jindi pai bere no paribe, ei sei guri no paribe, rongo tamaja silen bitte guri no paribo. Bukka dadi pai Buddhore bitte gede se Subodro. Buddho jokkene 80 bojor boyojot porinirban lab gocche de, ei toledi sigoran ucche ugure, uguredi sigoran uredi dibile najette, ui gom oye ajol lum ocche ebarot, ede tele hosto. Iben guri no paribe, ubun Subodro Tripitok puri jeyo Mahaparinirban Sutro. Buddho amolot babi so tumi, Buddho morinei mori puji oyon de. Senne bhante elak. Ekko holi jugot hi deng baji bhante no debak na. Songsarot juge juge gom bojong oyon, 100% honodin gom no on manuj. Senotte ikko do aro holi jug, mon manosik, lobh desmoi, boron manuj. Te ikkunu ole hi deng baji bhante no debak na, na not nei di, debak do. Hintu se moddheyo tumi je bhante soromon debade, ek dagi bhante soromon jinghanigan dan dinedi Buddho sasonot Brahmacharya jinghani hadebatte dan gocchon, ham gorodon. Ekkore agudi agudi jeinei je dan guriba, igunore sroddha guriba, suge duge ringi seba, meye guriba, abode bibode, osuge bisuge, hana dana bekkani meye guribade. Doyelu obade. "Hi, hello, how are you?" Bazaro nogore do sagor manye ho. Hintu hi hello do je ekkan formalities, e dhoronor ekkan iye sen je obo hobor. Se hi hello loi bhikkhu soromon hono baji no pare. Bhikkhu soromon Brahmacharya jinghani Buddho sason hat darai tigi, je dayokkune siyong donni, je dayokkune sibur dan goron, hiyong tulode, hiyong banei dibatte tenga poije dan goron, osuk bisuk ole ekkore nijo posaba bap ma dokke guri jinisan. E dokke doyelu dayokkunor darai bhikkhu songho tigi thai, bhikkhu songho moddho gunot jedo pulo tigi thebo, Buddho sasonan jedo pulo tigi thai je Buddho oyede. Bhikkhu songho prithibittun lugiyo jebakkoi, Buddho sasonan sot bile thumo. Senotte bhikkhu songho jedo pulo thai, Buddho sasonan thai, bhikkhu songho sedo pulo moddhe no thei paribe siloban manuj. Toma dokke doyelu, dani, understanding dayok dayika ole. Tumi bekkun suge mongole thakko, je ecche somoyor moddhe tomar proti mor ektal kritoggota, ettoman ekkan sneho, bebe dayitte aro specially e jabot amar onek kisu hojpana, onek kisu hoda batta, ei se mono hoda hoye, enya dayok dayika. Jate bekkun senge apon, durot durot erong erong amile siyo thangno. Bhante soromon doi, kecche kecche tumi jodi degotte oi, emon ekko bhante Buddho sasonotte niribili guri jittur pare ham gorer, silun palenei bele age. Aponota hojpana dinedi sibere seba chesta guriba. Ektal punyo obo, jonme jonmantoror parani oi jebo iben ekkan. Bekkun suge mongole thakko, mor ei hodan hone hoi. Mo 20 bojor oi mo channel dinnot, hoito ago jonomor hi parami elode amar. Ei dinno toma idu bocche eneyo hojpegi. Mo ei mottiyo kamona guri diba sara jinghanigan gom hamani guri pattung, Buddho sasonot puron bolatte mongol ham guri pattung. Ar ei pobitro siboran ucche guri mor sara jinghanigan jadogoi, muri jadog, goli jadog, puri jadogoi, senne jejo jadogoi mor iben doi. Iben Buddho dhormottun kamona gurinei tomar amar hojpana tigi tok, aro din din bari jokkoi, tumi suge mongole theda, ei kamonan gurinei mo hodan ibot thum gurilung. Pani noni akke dali bare tumi, te ekkan haibo, pani dalo ni.